โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตร และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā Namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ